Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal. Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i Derechonan Humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super, p'esei nos ta bin duru. Bon tardi, bon tardi tur ku ta sigui nos Na e momentonan aki, felis djaluna y danki di ta sigui nos, danki di ta permiti nos yega cerca bo awe tardi, un atardi mas di nos programa di custumber Nos Berdad, caminda nos ta purba cada bes di nobo pone e berdad di nos comunidad Manera nos ta mir'é, manera ami ta mir'é sigur, di un manera simpel dilanti, di forma ku tur hende por mir'é si akaso ainda tin difikultat pa mira nos realidat. Danki di ta sigui nos, awe ta un dia ku nubia a habri un ratu riba nos. Anto esnan ku ta trafiká den kaya, ratu ratu ta sinti nan mes un shofèr. De bes en kuando bo ta bira un kapitan di boto tambe den bo propio outo riba e kareteranan di Boneiru. Pero bida ta sigui i e dia ta kontinuá i nos ta den nos programa e Nos Bèrdat. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta, sea si bo ta na kas, bo ta den kamber òf kisas bo ta den baño, bo ta den outo, koriendo ainda, nabegando ainda, danki di ta sigui nos. Awe nos tin un programa variá, manera nos sa tin tur djaluna, i nos a keda di haña kontakto ku señor Finis si akaso e kaminda e ta E tin posibilidat di Wi-Fi pa e por komuniká ku nos. Esei nos no sa ainda, nos lo wak segun e programa ta bai si esei ta logra, anto e ora ei e ta drenta pa e tambe pa e informa nos di loke ta pasando na e momentonan aki kaminda ku e ta. M'a bisa kaba, nos tin un programa variá awe ku pensamentunan. Mi tin pa mi kuminsá. Mi tin algu ku e presidente di Francia, e presidente di Francia di diesnuebe noventa i sinku te ku 2007 e tabata presidente di Francia, mi ta referí akinan na Jacques Chirac, su nòmber kompleto ta Jacques René Chirac. Anto el a menshoná algu tokante Afrika na un sierto momento. Mi ta kere probablemente lo el a menshoná esaki na un momento ku e tabata bai baha òf un momento ku el a baha kaba. E loke ku el a bisa. Ta bai asina aki, mi a traducié liber na papiamentu, pero e tin e esencia di e loke cu el a bisa si den dje. E ta bai asina aki, Nos a chica tur rikesa di Africa durante cuater siglo y mei. Nos a sakia tur nan materia prima, despues nos a saka mentira bisa ku afrikanonan no ta sirbi pa nada. Den nòmber di religion nos a destruí nan kultura, anto despues ku nos a bira riku riba nan lomba, Awor nos ta hòrta nan serebro via mal edukashon, mal direkshon i mal informashon huntu ku propaganda pa evitá ku nan ta bin kobra nos reparashon. Pa evitá ku nan ta bin kobra nos reparashon. Mi a haña e e deklarashon aki di e eks presidente di Fransia interesante i pa e momentu ei mi a disidí na start kuné awe. Un di e pensamentunan ku nos tin pa awe tardi ta e pensamentu ku ta karga e título Emansipashon na diesocho seis tres ku un un signo di interogashon su tras, pues e ta un pregunta. Nos no ta kompletamente sigur ku esei ta e kaso. Esei e pensamentu ta. Parti di e loke ku e eks presidente di Fransia aki a deklará na un dado momento ta bin bèk den e pensamentu. Pues nan ta mishi ku otro. Nan lo tin un un tipo di eklipse ku otro i nos lo skucha esei djis aki ratu. Mi ta haña señal di direktor ku James t'ei. Nos ta bai wak ku nos por haña kontakto kuné dirèkt pa e por drenta den e programa. James, bo t'ei? Bon tardi. Nos ta bai wak ku nos por haña kontakto kuné dirèkt pa e por drenta den e programa. James, bo t'ei? Bon tardi. Nos ta bai wak ku nos por haña kontakto kuné dirèkt. Bon tardi Sidney, bon tardi oyentenan. Si mi ta Sidney mi a logra join na ultimo ora aki. Y si, danki pa oportunidad y mi ta mi ta comparti programa cu bo tardi. Si, loke bo loke bo ke haci, loke bo ke dirigi mi ta pa yuda contribui tardi si. Bon. Danki. Hopi bon. James, konta konta nos un tiki, mi ta kere oyentenan tambe loke sa na e momento ku bo drenta, e oyentenan naturalmente ke sa kon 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 ta bayendo ke desaroyonan, ya, kua área mas of ménos bo ta na e momentonan aki. I i sí, kon ta bayendo ku e desaroyonan? Mi ta kere ku hopi hende sigur ta interesá pa sa esei. Sí, nos ta kontinuá riba e, nos ta yama e pelgrimahe pasobra e ta ta enserá e e parti di konsientisashon, informashon na paisnan ku ta parti Nashonnan Uní den kuadro di Sa loke ta pasando na Boneiru, pasobra esei no ta konosí mas leu ku Klein Bonaire. Niun no sa ku Boneiru ta eksistí. Esei nos a bin ta realisá pafor di Boneiru e lunanan ku nos tabata pasando pais pa pais. Niun no sa unda Boneiru ta keda, mi ta ripití un bia mas, nos sa un par di nan òf mas hopi di nan sa unda Aruba ta keda, pero mas leu. No ta konosí. Aruba nan konosé pa turismo i mas nan no sa over di nos situashon, nan no sa mes over di kiko politikamente ta sosodé riba nos islanan, nan no sa mes kon e situashon ta. Hopi nan ta kere ku ora ku bisa pero Hulanda, Hulanda ta un pais riko, Hulanda ta esaki. Hopi nan ta kere ku riba nos islanan dor ku nan tene nunka di nos mas, nan kere nos ta islanan kuminsá na nivel di Hulanda, ku nos tin nos propio gobièrnu riba nos islanan, pasobra ta kolonia, e kolonianan ku tin nan ta registrá den Karibe, nan sa ken ta kolonia, ken no ta kolonia, nan sa ken, pero asta nan mira nan ta mira prome ministernan di islanan presentá na Nashonnan Uní, ke manera ta un konfushon. Tin Hulanda crea pa nos pafor di e islanan cu cu tin tur hende na baha murua, pero e bon ta cu nos ta logrando di trece un otro parti di berdad cu ta awor scondi pa tur e añanan ey, e aña 70 ultimo 70 aña e coke ta bon scondi, pero nos ta logrando tiki tiki concientisa, no tiki tiki, stap pa stap pasobra ta costa nos hopi, como bisa, a costa nos hopi. sacrificio pa nos logra hacié, pero nos ta logrando si. Si, awor actualmente nos ta for di e weekend nos ta na Guyana, Guyana ta na Sur America y nos ta sali for New York un par di tempo pendiente desaroyonan enan pa nos si bay back of sigui di e caminda nos ta canando pa sigui bay. Kemendi actualmente nos ta na. Riba e mesun meta, riba e mesun kos, bou di e mesun ruta pa sigui informá i sigui konsientisá i sigui buska sosten pa lokual ku tin ku bai tuma lugá den un futuro serkano. Te mende esei ta breve nos situashon den momento aki i nos ta kontento di por Mira boso un rato trobe, combersa cu boso un rato trobe pendiente di desaroyonan. Ok. Bo a bisa parti di Sur America ta den area di Surnam. Con ta cu con ta cu yobida ei banda? Debí cu ora nos wak e karchinan nos ta mira cu di Sur America ta sali hopi di e E manchanan kòrá ku ta representá hopi yobida bini pa bai bai ariba, pasando riba nos i sigui bai mas e islanan, e islanan ariba. Kon ta ku e e yobida na Guayana? Bon, e paisnan aki ta kai den e parti di Amazona. Oké. Ke mende tin e e, komo bisa, di e. Comenzá e Amazone ke men di e nan yama rainforest. Sí. Ku ta yobida ta algo normal pa nan of rogal pa e paisnan aki ta yobida ta parti di nan comenzá di nan bisa skema diario por bisa casi mente. Sí. I esei pa nos ta diferente, pero esei ta, mi ta mirando si ku bèrdat banda di Boneiru tin un un e tempunan aki tin lokual nos no kustuma ultimo aña ku ne basta yobida i ta komprende tin basta el trasiendo basta dolor di kabes na Boneiru. Sí. I ya, esei mi por bisa ku si no aki banda nan e yobida ta algu. Casimente parti di nan bida diario, por ta den temporada un tiki menos mas cu otro, pero e ta algo, esey ta yama Amazona cu semper tin tin yobida y semper tin e aire muhe, como se muheda? Humedo. Humedo, si, humedo. Si, si. Ok. Aki banda naturalmente awe tabata manera nubia a habri riba nos. Hopi awaseru, hopi kaminda bo ta mira i sinti e konsekuensia di esei. E situashon ta di tal índole ku bo por parker bo outo meinta un sitio pensando ku despues bo ta bini bèk pa bo drenta atardi i bai. Bo ta yega bèk haña bo outo pará den un dam, anto bo ta puntra bo mes ta kon bo ta hasi yega na e outo te pa bo drenta. Anto, prinsipalmente si bo tin algun di bo mihó sapatunan òf si ta un dama ku tin su, ya, su, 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 su spike ku el a bai trabou kuné, bo por imaginá bo ke kos ei ta bira un rompekabesa pa e parti di atardi. Banda dje esei e shofèrnan tambe ta bira kapitan di barku tambe riba nos kareteranan pasobra awa ta keda para bastante haltu i si tin buraku etc. Bo no ta mira nan, pues einan e situashon peligroso ta bini pa e outonan ku ta plat, pa e outonan ku tin wielnan chikitu i tambe esnan ku ta kore scooter. Prinsipalmente eseinan ta den un situashon hopi ferfelu na e momentunan aki di e forma ku e kareteranan ta. Papiando di esei, James, e loke ku ta sumamente interesante ta ku bo ta mira ku awor aki tin basta trabou ta tuma lugá sierto áreanan, sierto barionan ku karetera. Anto n'e momento ku awa kai, segun mi hopi trabou ta bai para ketu, pero bo ta mira basta movishon si, aki aya trafiko, aki aya bo ta mira ku ta skuif poko pida mondinan etcetera ta koba aki koba aya, basta trabou ta tumando loga. Anto esei naturalmente ta laga nos pensa ku naturalmente elekshon ta den kurpa. Anto di mes pa esei awe mi ke start ku e pensamentu ku ta karga e titulo Elekshon ta den kurpa. Apesar ku nos ta den òktober kabando. No, oktober praktikamente a kaba. Bo por bisa ku nos ta den komienso di novèmber, pero elekshon ta te na mart, pero bo ta sinti kaba den movishonnan i den lokenan ku ta sosodé, te asta den e forma kon hendenan ta vota den Konseho Insular, bo ta sinti ku elekshon ta na kaminda. So hendenan ta bai para riba nan propio kurpa awor tuma nan propio desishon. Mi ta bai ku e pensamentu elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira kapdónan di rama parotin den nos barionan mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira un loader òf katapila ta pusha un bola di tera djaki buta aya, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi sinti ku hendenan ta kouteloso ku e kolónan ku nan ta bisti, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira hendenan simpel di bario Hendenan ku normal bo no sa mira ni tende di dje, diripente riba un podio importante, mi sa ku elekshon ta na kaminda. Kada bes ku mi mira Sinterklaas ku ayudantenan ta kana parti regalo na hende grandi, anto pa kolmo nos no ta den desèmber ainda, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira un spatmentu di plaka komo si fuera ta plaka hañá abou, miéntras ku otro ora ta keha ku situashon ta malu, ku situashon ta duru, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira direpente hopi moveshon riba kaya, outonan di hür ta kore pariba pabou, anto no tin fin di luna, no ta fin di luna o dia di Rincon, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Kada bes ku mi mira politikonan i lidernan di partido ta kore outo bentana habrí, basha pitu i saludá ken ku ta i ta pone atenshon fòrsá na reklamonan den komunidat, mi sa ku elekshon ta den kurpa. Elekshon ta den kurpa bèrdat i nos ta sintié aki na Boneiru den full swing. E ta algu, James pa bo tambe, e ta algu ku bo ta ripará, m'a tok'é, m'a mishi kuné aworato ei, ku bo ta mira kaminda normalmente bo ta tende den reunionnan di konseho insular òf konseho munisipal, mi sa presis kon nos tin ku yam'é. Ora bo skucha e reunionnan ei, bo ta sa un bes kua parti ta koalishon i kua parti ta oposishon apesar ku den Konseho Insular bo no ta suppose di tin ni koalishon ni oposishon pasobra esei ta esaki ta grupo di representantenan nan ta pero bo sa dirèkt kua ta kua na e forma ku nan ta vota riba hopi moshon ku ku bini riba mesa. Anto bo ta mira ku ultimo tempu, ultimo tempu, ultimo reunion sigur a bini un kambio einan ku a, un kambio sorprendente. Anto esei tambe ta señal ku elekshon ta den kurpa, James. Sí, ta ami a describí describí un par di bia, mi ta corda for di e prome eleccion despues di 2010, cu a tuma lugar na 2011, ami a describí mesora como cu cu ta eleccionnan cu ya ta un folklore ta. Ta meskos a prepará pa karnaval. Ora karnaval a biniendo asina ke gruponan a kuminsá prepará adelantá, kuminsá prepará nan nan kuminsá traha riba nan tumba, traha riba nan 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 trahe, traha riba nan lema ku tema ku tur e kosnan ei. Ta un folklore ta. Anto yamer yamer pasobra elekshon ku demokrasia. Ta e punto, ta e, e, eigenlijk ta e punto mas alto, un e punto mas alto ku nos yega den humanidat. Humanidat a yega na demokrasia i elekshonnan parti di demokrasia ku ta, ta, ta einan bo ta determiná kon hende bo ta òf kon no ménos hende bo ta. Anto den nos kaso ta un, ta un tristesa, bèrgwensa ku, ku te awe nos ke, no ke splika e boneriano e bèrdat. Si, no no ke splika e boneriano e bèrdat di nos situashon, ku ta un farse, un demokrasia, un farse di demokrasia, un farse di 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 un bula. pa henter e e sistema ku ku nan a eduká tur nos lidernan ku ta papiando na radio dia tur dia ei ta un ta un abuso e kos ta ku nan a wòrdu eduká ku nan a bai skol ku nan a hasa tur e kos ta anto nan ta ninga di splika e pueblo boneriano kiko e situashon real ta di nos biba na Boneiru elekshon ta un farse henter sistema di gobièrnu ta un farse pasobra den demokrasia ora bo vota e hende ku bo vota p'e te ta esun ta responsabel pa bo te ta esun ku ta tuma desishon pa bo te ta esun ku tin ku usa bo medionan ku abo ta traha paga na belasting si abo komo siudadano ta nan tin ku traha kuné ta esei ta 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 bida sivilisá. Esei ta normal na mundu. Na Boneiru nos ta keda biba den e e fantasia, e keriensa. Anto nos lidernan ta kulpabel pa e kos aki. Pasobra nan ta bolbe bin, manera bo bisa, tur sorti triki ku trampa nan bolbe bin traha e dianan aki pa pa motivá hendenan pa bai vota. Pero kaba vota pa e persona ei ta ken ta disidí. Ken ta disidí? Nan ta disidí. Ni maske kua koló ke ta, e no ta bai disidí pa yuda bo ku nada, pasobra e no tin e poder pa disidí, e no tin e outoridat pa disidí, e no tin e outoridat pa mishi ku bo sèn ku bo a mata bo kuba dia aden dia afó paga na belasting, e no tin e outoridat pa yega na ne. T'esei ta sivilisashon, t'esei ta demokrasia, t'esei ta bida normal na mundu. Awor na Boneiru nos ta sigui ku e lokual no bezig kuné, ami ami ta bai keda papia over dje tur ora bai pasobra nos ta buskando solushon, nos ta trahando riba solushon a kon nos por esei, pero tur esten a a yega no elekshon mas a bolbe bolbe bin ku mesun kosnan di tur e mi sa kuantu añanan ke mester di mi bai un tiki. Banda di bo pregunta ku bo a hasi òf de kon bo ta riparando si, pero e lokual a pasa ta gewoon la keda manera un folklor pa e isla i e tur e hendenan ku ta bezig ta un manera un folklor ta no ku e no tin niun funshon ku tin aber ku demokrasia ni ku bo derecho sagrado fundamental. Pasobra e dianan aki nan ta kuminsá lista mi, James bo ta atendé ku nos derecho sagrado fundamental. Stop di papia kos ku no ta bèrdat pa hendenan. Splika nan bo derecho sagrado fundamental ta ora bo vota, hende ku bo vota p'e ta bai disidí kiko tin hasi na Boneiru. Esei bo derecho sagrado fundamental. Otro kos ta un un storia ku nan a mi nan mi bisa storia wetari pa pa mi bai hasié muchu duru. E e tema ta keda, nos a keda den e tema si James pasobra e ta nifiká outomátikamente e loke ku bo a splika, ku bo a trese dilanti, e ta outomátikamente tambe un intro pa e siguiente pensamentu. E siguiente pensamentu ta karga e título Mentalidat di toko òf snèk. Nos tur sa kiko ta un toko. Mi ta kere ku nos hóbennan tambe ainda, mi ta kere ku nan tambe sa kiko ta un toko, kiko ta un snèk. Mentalidat di toko òf Snack. Union ta hasi forsa, nan ta bisa. Pero hustamente awor ku Boneiru ta bou di atake, awor su habitantenan ta mas dividí ku nunka. Ta parse ku nos no tin niun interes pa defendé nos isla, Pero ta poder nos ke. Anto den e guera di poder aki, en bes di nos tur mek nos arma riba nos enemigunan komun, nos a bira e arma riba otro i basha bala. Nos ta bringa, lora bou den kaya, plama paya shushi dilanti di tur ku ke mira, lansa misil riba otro den prensa i medionan sosial, sali for di un partido, lanta otro partido meskos ku un tempu. tabata lanta un toko òf snèk den kurá di kas. Na kaminda pa elekshon, tur lo propagandá nan produkto na e pueblo konsumidó komo esun mihó, esun saludabel, esun ku lo trese bienestar. Di otro banda, nan lo advertí e pueblo pa e produkto inferior, defisiente, e produkto dañino di nan kontrinkante. Tanten e polítikonan ta bringa, lora bou, plama paña shushi i lansa misil riba otro, e pueblo votadó ku no ta niun tiki kens, ta puntra su mes, Ki sentido tin pa mi vota awe pa unu di e hopinan, anto mayan ta nan mes ku ta bringa otro awe? Nan mes mester bai forma un koalishon i traha ku otro? Kon nos ta kuminsá tuma nos mes hendenan na serio? Mentalidat di toko òf snèk. Kon nos, anto esei ta e pregunta, no? Ku e pensamentu ta sera kuné, e ta bini bèk Na loke ku nos tabata papia di dje awor i loke ku bo tabata trese dilanti, James, kon nos ta kuminsá tuma nos mes hendenan na serio ora e asuntu ta parse mas i mas un folklor, un simadan? Hello? Sí. Ah, no, keda la kibra ora, sorry. Si no, si ta, ya, eta, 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 no complica, eta, ya, nos, nos tin ku sigui hasi nos best, pasobra, um, nos best pa sigui yuda ku informashon, pasobra, uh, anke elekshon bin, of nan ta pone, loke sea, e parti ku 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 lo tin bai bira importante a mester den futuro, pasobra den futuro nos situacion mester cambia, si no cambia no ta sobra nada di Boneriano mas, si tu tin siña cuminsa compronde cada dia awo si koki no cambia no ta sobra nada di niun Boneriano, no ta Boneri ta prome paisnan grandi grandi miyones di hende nan aki a a pone a disparse nan a destrui nan Boneri ta. Nan a chicken feet en nan bisa un ñaña locual nan bisa koke den un par di dos decada mas cla tur locual nos ta papiando dje awe ta of locual nan enda nan ke papiando dje dia nan aki dia prome cu eleccion aki no tin nada di haber mas cune pasobra koke ta nan bisa kanen en kruipen ma nan bisa den holandes ta cla ke men di laga nos ta claro cu si yuda e pueblo. Lugar di bole bin ku fanatismo, lugar bin ku storianan ku bo ta splika na dje over di mentalidat ei. Lugar yuda nan demokratisá, esei ta un siguiente stap, laga nan buska e palabra ei, e lidernan ei, demokratisá e pueblo. Yuda nan kuminsá komprondé ku e sistema di fanatismo, e sistema di vota pa amigo, e sistema di kos. No ta, esei a tin nos kaminda nos ta awe, esei a hiba nos kaminda, so esaki a bisa nos tin bainan, yu hende no ta buska informashon, yu hende no ta wòri ku informashon, tas manera bo bisa ei ta pone paña shushi, traha joke, traha karikatura. Hasi tipo e kosnan asini, tambe ko bai, tambe ko ku karnaval no, e ko Prins ku Pancho a sali dilanti, esun ku konta chiste mas miyon a sali Prins ku Pancho, tambe un kos asini pasobra a nifika hende no ta haña e edukashon pa e komprende dikon ke tin vota, kiko ta komo esa su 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 poder di su voto, kiko bo ta logra. Ku demokrasia, kiko ta demokrasia, kiko kosnan ei ta, no ta bai over di koi, a bai over di Manera novela ta e novela, kada siman tin un novela nobo na televishon òf den media tin un tópiko nobo tur hende sigui hesi si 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 otro siman tin otro un tópiko. Bo ta realisando ku kada bia nan ta hiba bo pa ariba, pa bou, sùit, nort ku tur sort di informashon ku abo no ta yuda bo ku nada. No ta yuda bo ku nada. Tur e konan ku bo a skucha tur e simannan, tur e añanan tras di otro. Ku nan a splika bo, nan bolbe bin splika bo e biahe trobe òf bolbe bin kònta bo pa bo kere, hari òf rabia òf loke sea, pleita ku otro, bringa ku otro, hasi tur sort di kos, na final unda bo ta awe? Kiko ta bo futuro? Kiko tin dilanti di bo? Kiko nos por hasi pa bai dilanti huntu? Ke men di, den forma ami a kontribuí na Betari Sydney. Anto dia nan aki ta bon pa tur hende. Si nan tin tempu, ora e tene na skucha, fact check lokual nan bisa bo, ke bai bai wak lokual nan bisa bo ku ku kiko a pasa den pasado, ku lokual nan splika bo tin algu di haber ku realidat di Boneiru, tin algu di haber ku nan por tuma desishonnan, tin algu di haber, pasobra ta fásil pasobra bo tin eksperensia awor aki, pero si bo lanta skucha so lokual nan bisa bo na radio, televishon, korant, sin, pasobra esei nan bezig kuné. Manera hala bo atencion, tene bo atencion, brua bo cu un topico, despues bin cu e otro, dianan aki ta un tras di otro, Conseho Insular, Chogogo, ken ta sceptico nan kila bin riba di bo, bo kila pariba abou Zuid Noord, sin sa unda bo ta, anto na final ora eleccion pasa atrobe. Abo tin cuater aña atrobe pa bo le warda nan prepara es mesun cos pa bo. Ke men di nos Investigacion esey. riba investigacion riba gezaghebber of no, mientras cu nos a lubida un rato et al riba rotonde, cu tambe ta un otro topico cu ta pone nos lubida tin bia riba otro asuntonan cu tin prioridad. N'e momento aki coriente ta uno, aki rato gasolin lo ta e otro, anto asina ei bo ta sigui bai sin por para ketu y realisa den kico bo ta y kico ta pasando rondó di bo. Mi ta mi ta bai James, mi a bai poco dia atras ei mi tabata na airport. Anto mi ta topa un persona, e ta un persona afiliá na un partido ku práktikamente bo por bisa e partido ta, ya, laga nos bisa e ta perdiendo, e ta perdiendo su hendenan tiki tiki. Anto mi ta topa e persona aki na aeropuerto, loke ke ta puntra mi ta, Nos ke Boneiru bek. Kiko nos ta bai hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Anto den mi so mi ta pensa, un hende adulto, si n'e momento aki bo ta bai hasi mi e pregunta ei ta nifiká ku bo no sa at all de ke se trata. Bo no sa at all de ke se trata. No ta niun asuntu di ke Boneiru bek pa nos. E ta mas ku esei, e ta ke Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Pero e kos e a biba un bida hopi tempu riba Facebook, anto tin hende ku ta einan nan ta keda mará pasobra nan no ke lòs for di e pida ei, pasobra si no e ora ei nan ta komprondé asuntu. Anto tin hende ku no ke komprondé. Tin hende ku nan wowo ta será, anto no ke tampoko pa habri nan wowo. No ke pa niun hende yuda nan habri wowo tampoko. Esei ta e ta di lamentá. Sí, tristu. E ta tristu, sa, pasobra ami e hende ami a kontest'é no, Boneiru ta di bo yu, bo nietunan, nan generashonnan. Nan no tin niun otro parti riba e mundu aki ku ta di nan. Tur hende den mundu tin un lugá ku ta di nan. Boneiru ta di nan, bo, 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 bo nietunan. Lokual ku a pasa ta. Ku boso nos awe aki, si ta nos, pasobra ta nos ta aki, a a a a kit'é for di e yunan, entreg'é bèk na nan. Awor ki nan no tin nada. E e yunan ei no tin nada, pasobra si Boneiru ta di nan no, ta ken ta disidí nan, ta ken tin tur posishon, ta ken ta probechá tur kos, ta ken? E boneiano? Bo yu? No, e grupito ku ta papia ei, nos ta yama nan, ta yama nan bomba, pasobra bomba no ta un palabra malu, no rabia, so nan nan hasi, bomba ta un palabra ku bo trabou ta, bo ofishi ta riba riba teritorionan manera lokual ku a pasa ku Boneiru aki, bo trabou ta pa fasilitá e kolonisadó, fasilitá esun ku ta manda, esun ku ta disidí. Si abo ta disidí riba Boneiru, Ami no ta mi papia awe tardi, pasobra mi ta sei ta normal si nos ta den asuntu aki, pero si dor ku abo a entrega e isla i su derecho demokratiko bek den man di kolonisadó, nos tin buska un manera pa wak ku bo yunan, bo nietonan, si ta interesá kua koló nan ta, pasobra bo tin derecho ta kualke koló i partido, nan tin e posibilidat di nan bai dirigí e isla. Lokual bo welonan, bo kiko nan a hasi pa lastu añanan, nan tambe tin mesun derecho di dirigí e isla i sigui bai dilanti. Ke mende no ta nada ke meneer a bisa asina, pero nos no ta luchando p'e. Pasobra te tin nos den e koki awe, te tin ami ku usted tin, tin sigui bin tur djaluna, tur ora proba splika, splika. Pasobra si la komprondé, nos ta a ber kaminda nos ta, nos ta hasiendo kiko kiko nos ke hasi, abo ke hasi otro kosnan. Ku ami tambe ke hasi ami mester ta a kaba kambia tur kos den mi bida djis pa wak kon por yuda pa un dia pa bo yu tin e posibilidat e derecho ta un derecho ta un derecho tipo kosnan aki nos lidernan no ta papia ku nos hendenan of e derecho kiko ta bo derecho puntra mi kiko ta bo derecho anto nos a yuda splika of puntra bo lider ki ta derecho di bo komo siudadano komo hende. No sina, komo hende, derecho humano ta. No ta pasobra riba Boneiru, ta derecho di kada hende riba mundu. No papiando over dje aki. Ke manera di ta tristu a yega no elekshon mas, ka bai over di kaminda, ka bai over di rotonde, a bai over di gezaghebber. Nada di haber ku lokual nos den e momento aki, asuntu nos den e problema ta asuntu di derechonan fundamental ku no ke papia over dje niun momento so. Ban papia over tumba pa e temporada nobo di carnaval of ki yama e coca blakamin di eleccion. Asina mi papia betari seti danki. James, Mi ta bai pa e siguiente pensamentu, mi ta kere mirando e ora, tin chèns ku esaki ta bira e ultimo pensamentu, anto mi no ke Laga e momento bai sin tresé, ta un pensamentu ku ta eksistí kaba, un pensamentu ku oyentenan a yega di skucha kaba. Pero último tempu mi a komprondé ku sigur unu, anto mi ta kere lo tin mas, pero sigur unu di e partidonan ku ta bai elekshon, den e elekshon benidero, a pone dilanti ku ta e hende ta e parti importante. Bo por imaginá bo nos ta awor aki na kuminsamentu di novèmber di aña 2022. Anto n'e momento aki un partido ta pone ku e hende ta su foko, e hende ta importante den su kampaña pa bai elekshon. Awor aki, awor numa, e hende ta importante. E hende mester tabata importante fo'i antayera. E hende mester tabata importante for di dies aña pasá. E hende mester tabata importante for di binti aña pasá. E hende semper mester ta importante. Semper e hende mester ta importante. No awor ku ke buska un kos pa bai elekshon kuné. I pa e motibu ei e pensamentu aki ta un pensamentu ku ta karga e título Keu Bo. Edificionan grandi manera caha di batata a cuminsa domina bista dje ciudad. Pero ke bo dje hende? Ke bo dje yu di tera mes? Autonan nobis nobis, simbolonan di adelanto ta bati den e kraternan unda antes tabatin karetera. Awe bo por bisa ku nan ta kai den awa tambe, pero keu bo dje hende, keu bo dje yu di tera mes. Uniformnan hoben, bunita i dushi perfumá ta dekorá e ofisinanan ku ta lanta un tras di otro manera padestul, pero keu bo dje hende, keu bo dje yu di tera mes. Protekshon pa naturalesa, protekshon pa animal, supsidio pa raton djanochi, supsidio pa buriku, investigashon riba mortalidat di puitunan di flamingo. Pero keu bo dje hende, e hende, keu bo dje mortalidat dje yu di tera mes. Energia. Atenshon i medionan tur ta bai den e showcase pa mustra bishitantenan kiko tur nos tin i kon nos a avansá. Pero keu bo dje hende, keu bo dje yu di tera mes. Kosto di bida a subi bira dòler. Miéntras e entrada dje yu di tera mes a keda para ketu ketu na florin, simplemente nan a kamufl'é ku maskarada di dòler. Nos tin awe un laso direkto? No, ta bai mas leu ainda. Nos ta integrá den e mesun Reino djayera. Pa hasi e isla mas fuerte, nan a bisa. Anto e isla a bira mas fuerte, sí, edificionan, etcetera, berdad. Pero e hende mes, e yu di tera mes, a bira mirones dje fiesta den nan mes cas. Keu bo? E pensamentu ta puntra, Keu bo dje hende, James? Sí, esei ta, esei ta realidat. Un ta worde ki bo mira esei, un ta worde ki bo skibié. No. Bo skibié, bo skibié hopi delantá. Anto, anto jammer, lokual nos ta papiando aki, lokual nos ta bin ta splika awor, bèrdat tin nan a lanta besun, ke para den hende? Sí, sí. Pero hende kaba, e bo na ya no kaba. E Boneiano kabando. Sí. Ke mene hende kofiando dje pasobra tin otro hende sí a probechá de isla. Pero e hende djaki, e hende de isla sí, ku awor ki ta deal kuné, ya, bo ta minoria kaba, ke minoria kaba. Bo ta, sí, e Boneiano sí ta un minoria kaba. Riba Bonaire esei ta statistica a determiná fe na 2017 nos tabata ménos ku 40%. y pa 2030 nos ta menos cu lo ta menos cu tercera parte y den statistica futuristico e e hende cu nan papia ni dje ta mescos cu e e tortuga nan lo nan lo ta er si lo defende manera defende tortuga pasobra el a bira un un specie cu como bisa cu ta cu ta keda extermina ban spera. Si si. Esei ta e ruta kon riba dje. Ta pasa na mundu kaba varios pase. Ke men ta kos ta kosa straño no papia no dje ta kos ku a pasa varios bia na mundu. Ke men nos ta riba e ruta ei anto e wake up call. Nos ta buskando hasi nos máksimo esfuerso senti Boneiru o kon nos por yuda Boneiru skapa for di e destino. Ay, no ta me biseta gewoon wak rond, wak patras, wak ki con con wak anto comprende cu nos por lanta besoño ainda y y y wak kico por haci. Na Boneiru por haci hopi cos, pero nos ta buscando pafo ki wak con nos por haña comunidad internacional pa yuda nos deal cu e cos. Esey nos ta nos meta ta. Pa wak kon komunidat internashonal por yuda nos interferí pasobra esaki sí bèrdat. Ta hopi kompliká pa deal ku Hulanda so riba e isla pasobra el a kue tur poder over, kue tur, anto dividí e isla. Isla mal dividí ke men di kon bo ta yega deal kuné. Anyway, Sidney, mi a papia hopi bo tardi. James, mi mi ta kere ta bon pa abo sera e programa ora bo tei. Nos ta yegando fin, nos a yega fin di e programa, ta bon pa abo sera e programa. Ok, hopi danki. Sete hopi danki na oyentenan. Si nos lo sigui e lucha ku tur nos opshon i posibilidatnan pa Boneiru, pasobra tur lokual nos ta hasiendo aki ta pa tur boneriano. Esun ku a topa bo seti puntra bo ki nos ta hasi ku Boneiru i di tur esusnan di tur koló i partido. Mi sa ku nan no por yuda, nan no ta informá, no etcetera, no ta problema, no ta problema. Lokual nos ta hasiendo aki ta pa boso, pa boso mes ku ke ta lider, pa boso mes ku ke yuda e isla, nos ta buskando kon pa duna yuda boso pa yuda e isla. Na e momento ku esei no ta posibel, ke men di si un dia boso yega na komprondé ke nos a bezig kuné, no ta nada. Si bo no komprondé tampoko no ta nada. Pero sigui tene kuenta ku nos lo sigui buska e manera pa wak kon Boneiru lo haña un posibilidat bèk. Por ta den futuro serkano, pero Boneiru meresé un oportunidat pa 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 nos biba felis bèk riba Boneiru. Danki oyentenan i pasa un un felis atardi. Chao chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.